pagkakapuya ning trabaho, oy. Hoy, Jane! Imong parcel, oy, kuhaa dire. Hoy, Jane! Imong parcel ba, oy, tagbua dire. Naaman siguro kay gamay tuga-tuga makag-order ani nga perti mampakalayuan ng inyong balay. Hoy, Jane! Adi giday ka mo tubag, ha? Hello! Oh, hello! Kinsa man ni? Parcel ni! Ay, delivery ni Shopee ni! Ay, boss! Dugay agud nimo gi-deliver akong order, boss. Dugay sa imong mata! Asa man dapit ng inyo nga perti naman ni pakalasanga! Ay, naanari ka diya sa may lasang, boss. Sige, angat lang. Dayon makakita kag kahoy dira. Musaka ka. Dayon human, muamba ka. Dayon, diretso na ka. Nayabag naman siguro ka! Unsa man na kay gamay? Ngano man day dili na lang ko sa kanang kahoy ug muritso na lang ko sa inyo ha. Hala, boss, lahi ra ba among lugar diri? Kay og di ka mo sunod sa akong istorya, masalaag jud ka. Sige. Kapuya ni mo, oy. Tuga-tuga makag-order nga perti man pakalayuan ning inyo ha. Hoy, Jane! Tagbuhain taon ni mong parcel diri, oy! Hoy, Jane! Naligid na ko, Jane! Hoy, Jane! Kuha taon ni mong parcel diri, oy! Naunsa man taong kayo order man kaaning perti man pakalayuan ning inyong balay. Hoy, Jane! Jane! Hoy, Jane! Pakalisura ang dalan, Jane! Asa man yung tao ning kahoy diri, oy! Why, Jane? Asa man yung tao ning kahoy imong giingon, day, oy! Perti na gining pakalisura, day! Day, Jane! Tanulay! Mauning kahoy, ha? Kabuang! Dili ko mo sakaani, oy! Mayo pag-iuli ko na imong parcel, day! Dugaya po niya akong parcel, uy! Uy! Boss! Diara ko dire! Ay, panulay! Naaraday ka diha? Unya imo pa kung gipasumog-sumog aning kalibunan kayo? Diara ni imong parcel, Grabing pakabugata na! Sa sunod gani, ayaw nag-order-order kung perti pagkalayuan ng inyong balay. Uy! Anong pwede man yung pakabugata, busing? Nga napkin, uskapak raman to kong gi-order. Nga uskabag man imong gidala? Bis, sige kuno bilang tawa ko na imong parcel dirabe. Bikuno be, ato nilang tawon. Uy! Anong mga bato man ni busing? Nah, balo lang. Kay ang nakasulat dira, imuwagin ang pangalan, Jane Sapyot. Uy! Di man ko si Jane Sapyot. Si Jane Bilangkad man ko. Nah, nayabag na. Unya unsao man ako ni ron. Ihatod na nimo dito sa ilaha. Biari bi, mayo pag ilabay ko ni. Hala, luuya sa parcel, oy.